Primeiru-Ministru sei partisipa iha negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste ho Indonézia ba faze daruak semana ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Xefe Estadu José Ramos Horta hodi atualiza servisu governu nian no mós informa ba Prezidente Repúblika kona-ba negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia. Diskusaun sei realiza iha semana oin iha Jakarta, Indonézia, husi loron 8 to'o loron 10 fulan ne'e. Ha'u informa ba Prezidente katak aban ba Yogyakarta hodi halo segunda ronda de negosiasoens ho Indonézia. Primeira ronda akontese tiha ona iha Dili, ne'e mak sira mak marka, iha dezembru ne'e, tanba ne'e mak ami bá, bá atu ko'alia kona-ba fronteiras marítimas. Xanana Gusmão informa iha loron 10 fulan ne'e, komunidade iha RAEOA sei halo diálogu ho komunidade husi Indonézia kona-ba segmentu não rezolvidu fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia. Ha'u mós dehan ona ba Prezidente katak ha'u sei fó lembra nafatin, iha ne'e mós ha'u fó lembra ba xefe da delegasaun atu fó-hatene ba governu indonésio katak Naktuka nian seidauk, nusá, nusá. Mas ita mós komprende dala ruma, ita hanoin katak rai seluk ne'e buat hotu la'o di'ak, ne'ebé ita mós komprende katak ita tenke hein, ne'e duni agora mós iha Yogyakarta, ha'u sei fó lembra nafatin ba sira, hodi informa mós ba governu indonésio katak foin daudauk iha Oekusi ha'u bá to'o Naktuka, uluk kedas ona ami ko'alia kona-ba Nahebiti, Nahebiti iha Naktuka, sira sorin ne'e ho sira iha Indonézia, mesak familiares, mesak familiares, ne'ebé oinsá tanba ikus-ikus ne'e problema mosu, problema mosu, la'ós sira be ita temi familiares ne'e lae. Ema mai fali husi fatin seluk mak mai bok, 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 bok. Ne'e maka iha Naktuka ho administradór postu, ho mós xefe suku, xefe aldeia ne'ebá, sira informa ha'u katak dia 10 de dezembro ne'e sei hala'o Nahebiti, sira husi sorin balun sei mai Naktuka, sei han hamutuk ko'alia tuir ita-nia lisan, dehan hasoru malu, ko'alia, problema iha, iha, la iha, la iha. Hodi nune'e bele fasilita governu indonésio atu konkorda ho ita katak marka tuir akordu ne'ebé Portugal ho Olanda halo. Durante ne'e husi parte Timor-Leste defende tratadu entre Portugal no Olanda hodi rezolve disputa fronteira terrestre. Ekipa kobertura GMN.